Le ndawo yomjuxuzo ngobusuku ngoku ijike yayindawo yentselo. Ivule iingcango zayo kwakhona okokuqala kwisithuba seveki esidlulileyo. Abanini beendawo zomjuxuzo eMntla Koloni bathi njengokuba bengafumani inkcukacha kumagosa malunga nokuba zingavulwa nini iindawo zomjuxuzo kwakhona, bahlangule amashishini abo ngokuthethana nesebe lemicimbi yoqoqosho kunye nebhodi ejongene noshishino lotywala. The nightclubs are still not permitted to operate. And you can imagine it's been a year. Some nightclubs have closed, and many jobs have been lost, many opportunities have been lost, and even in the whole value chain, in the liquor industry. However, the other licenses were allowed to operate, like taverns and so on, which for us as nightclub owners came as a very surprising and painful experience to look and watch. UMzantsi Afrika uphantsi komiso lweentshukumo kulevel 1 kwaye uninzi lwamashishini aqhuba ngokwesiqhelo, kodwa uninzi lutshonile. People who have survived this lockdown, it's majority of entrepreneurs or business people who are not holding only one business interest. So some of our other interests had to pump in resources to keep this afloat. Other than that, if you had one business, then you would obviously suffer a great deal. So the survival just came because of you being versatile to ensure that some other of your operations assist this establishment. Other than that, it would have been a devastating situation right now. Yiveki nje kuphela uNkomo evule ishishini lakhe. Uthi nangona abanye abathengi bebonisa inkxaso, kodwa kusekude engqinibeni.